ke hona baratuwa ba taba eno e tsamaya le bopaki bo ke bo utlwileng Putsalatsong mane hoseng ba mme Mamokete wa kwana Leribe Ditseng ya qetileng dilemo a kwa ebe ka mahodimo kore ya qetileng dilemo o ba jwale ha ke di bala di tlwaela ya qetileng dilemo tse lekanang le tsa motho a sa je hobane e ne e re o ka dula fatshe morati hobane ha dijo di ne di bewa ka pela hae kore o re le ha e ne le yena ya di ngwathileng ya di phehileng ha na a di ngwatha a di beha tafoleng jwale a lokela ho di ne di fetoha mantle a motho ka dilemo tse 10 mme no go dula ntho e makatsang ke hore ha ka bashwa ke tlala mosadi o nna fela bophelo bono bo neng bo mo imela o re mmele ona wa hae ho tloha bohareng ba hlooho ho ya bohatong ba leoto o na utlwa a tsalehile a utlwahala ekare o nnetilwe ka seretse jwale se omeletseng hodima hae mona se mo tsaya se mo tshwere se entse tjena nako ena kaofela ya bophelo ba hae mme ka nako nngwe a ba utlwe hore ekare seretse sena ehlile le sona ke sa mantle sena se mo ntile ho sena ntho a tsebang ho etsa hobane ya ba o sa qabana le monna a qabana le mme Matsale a qabana le mme Motswadi a qabana le motho e mong le e mong lapeng mono ntle le bana ba hae fela ba madi ke mosadi ya monyane ka mokgwa o makatsang hobane ha e ba hona jwale o dile moo ha e ba o dilemo di 30 hona jwale o ka bona ya hore na e be le batho ba neng ba ile ba nyalwa ba le bakae e ka nna bona nyetswa le mo di 15 kapa di 16 a ke re bile ke banana ba thabeng kwa ba bobokong kwa ba reng ha qala a hladiwa mmelo ga fela ba shenyana ba tsamaya ka yena jwale ya ba mme mong e le motshehetsi le morati wa Maafrika ebile le sekgarahlana sa setloholo o re ho yena a tshemanyeo ba phela le yena pitseng mane ke bona mahlomolana a o phelang ka hara ona e ka re o ka wa ya Leribe kwana kerekeng ya setjhaba sa Modimo ho na le senoka e bitswang Kgomo kgwana mono ha o e tshela fela o kena motseng ha Mmatau ho na le monna ya sebediswang ke Modimo mono ke nne di utlwe dipale tsa teng a ke o ile mono kgweding e fetileng o qetile dibeke tse 3 a ntse a ya kerekeng ene ya boraro ha e fela a utlwa ho tloha ntho e kang ha o ka nahana lesola la Noa ke ha o ka nahana go ha etswa le Noa ha etswa le seleng a utlwa ho mumuwa ntho ho hlama ya o phodileng ha sheba a bona ka botjha a utlwa dijo di nkga ha monate a utlwa di lakatsa a di ngwata a utlwa di le monate e le dijo a bona e le dijo a ja e ba o qala ho ja a so kolobetse fela o ka jeno ha Mmatau mane ho wa joa o itse ke qala ho ja ka mora dilemo tse 15 tse batlang ba 16 ke batla ho ja le phutheng o phetse phutheo yane ya Mmatau ho wa joa hona jwale
lebitso la hae ke Mmamokete Makhoe. Ka hara rona ka mona jwale re na le motho le mo utlwileng. Ha ona bitso mangwanana Mohanua. Mama o itse ke Mohanua. Ne ke batla ho e ka go wa le tshabisa bitso leno. Ke na le setolo se bitswang Mohanua kwana Bokgwasa kwana se phela hona mo phelang teng ha Tsolo le ha Thetsane. Jwale taba tsa hae di ile tsa utlwa ke Lesotho kaofela ha di ne di bua mo Afrika mane. E tlohele ntate na le utlwa re ile ra utlwa ditaba tsa hae ka bothata bono ba hae ba pelehi ba kemolo ya hae ka moo dingaka di ileng tsa mosebetsa hampe ka teng tsa mmuso ngwaneng eno ya mo pepileng ha tla ka teng. Ditaba tseno re di tseba kaofela empa ya ba mo eletsa ba ileng ba mo eletsa ba mo rapedisa putsana tsommane a ntse a rapedisitswe jwalo a ntse a phela jwalo o na ntse a la bothata bono ba metsi a tswang fela a go bona ngwana motle a kana a tsamaya ithutela ka fela strateng di ne le ntho empa neng ka ho tla fela a hata ka hara tshebeletso ena setjhaba sa Modimo ka hara jarete ena ya ba bothata bono bo fedile o tsho jwalo a ke re kena tsho kena tsho mme bopaki bono bo boholo re leboha Modimo ka bona le tse ding tse ngata di ntse di tla nne di etsahale baratuwa ba ka. Ne ke re fela ke thetse ho tseno tse kutlwileng e di ditaba tse kgolohadi ho nna ha di